Kaca depan mobil kusam dan penuh noda? Ziva Glasses solusinya. Pembersih film oli kaca depan mobil yang bikin kaca depan mobil mungkin klon dan bebas noda. Mengadopsi teknologi penggilingan, menambahkan surfaktal dan zat peratang Y yang dapat dengan kuat menguraikan noda membandel seperti film oli, tanda air, tetesan, burung, log, karat gelang, DLR. Ramah lingkungan dan tahan lama, tidak akan mencemari lingkungan dan menyebabkan korosi atau kerusakan pada kaca. Sebotol Ziva Glasses 180 ml dapat digunakan untuk 10 kali pembersihan dan efeknya dapat mencapai 90 hari. Yuk, cobain Ziva Glasses sekarang. Mumpung ada promo beli 2 gratis 1.